arriva no, ha già capito ha già capito si perché già fa la copa, va tutto così ecco ecco, giù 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 tutti giù, tutti giù ma gli ha aperto la porta 1, 2, 3, 1 1, 2, 3 Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri a te Eeeh! Piange Piange Piange, piange Tanti auguri a te Tanti auguri a te E' inutile che piangi Tanto guarda da me con tutti Tanti auguri a te Tanti auguri a te Io te li faccio per ultimo Vieni qua Scusate Grazie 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 Ciao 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 La storia è negra.